Pilihan sanjaka hamaya pharo tangai hinggang tabuk sanja osu video sanami tongo ba noro nugui makana ang samni egan so tini kok sana nai tong dan hingke thumbnail title nugui je sawi makana sini tipra haste ni borom genang ba bono tipra haste bo berse hoite sarai hoite bono kebo sini ya kerei asa kemung genang bo tini bo tamukha bo BJP wo alliance ngai thaka mane BJP wo habai thaka sorry alliance ya BJP habai botini BJP ni ngai samung khlanya ni thangai tongo apa sabo hungke bini mung hungke sini borong gorang sar Goutam de Burma botini jeti pra haste ni ngai jeti pra san bagai onek gan bai ba gan gitar sabai bo onek kisuti pra san bagai kaham khaikya koi botini tamka BJP o habai tini BJP ni samung khlanya ni thangai tongo abono belanya tabu tipra haste belanya marungi tongo tung phlalai je wana jaglai mani marungi tongkha tini boka hai borok sa bahai ke BJP o habai thangai mangka hanai khapangni takutai bukhuk jong je ang tabu je comment ni bising te je lokorok sai tongo tabu je bo sini sar Goutam bono kebo rang 5 lakh BJP song rekha ba 10 lakh 20 lakh rang rui botini orang ni lobai tini bo BJP wa habai thangka hanai tabuk seng kok khanai tongo je cheri nai mani bising tui lukurok sawi tongbai tabu bono belai khana wana ami sinsa ta kok botamo sakatai BJP wa habai bo BJP ni ngai samung khlanyai je tipra sani hamkrai ni bagai ngai akok bo sawo bo je tipra sani BJP 5 বছর ফাইয়ে 5টা বছর ফাইয়ে তিব্রা सान बागै अनेक किसु सामung khlaikia hanai hingke yang babaisa phaisi hingke yang tekhak jangke roman script no tei belai no sawa kotor no khlai tong ঠিক আছে তিনি BJP song jodi no tiब्रा सान बागै kaham naike roman script hai roman script no riwei maya da po rimangla khamu ya da je tiब्रा सान बागै se kaham nai tong ma bangke abo kaise belai no sungmung kotor sungjak tabuk je ab ani ko kya je lukorong ni kok se je sin biwa song ni kok public tabo akong no sai tongo je BJP song tiब्रा सान bagai kahanai tongo tomong no hingke je roman script je tiब्रा सान hamkrai ni bagai nini grata tiब्रा line hoite je kono somi da bebak je raja je tabu tiब्रा ma thasang je आंदोलन khai tongmani puro rimai ada rimana bole tiब्रा सान bagai se kaham samung khlai tongo hingke ba rimana na bole hingke tabo abono belai khano je sungmung kotor sungui phai tongo hingke te kaisa tamsa tabo BJP CM sini Dr. Manik Saha borom ganang bo sawi tongo je ADC o jodi BJP hapka hingke direct 6 sudul subai khibinai je ADC thaitai tonglak jotono general ngai thangbai jenai wansaba tongai manchinai nini thoruk o tongai manchinai jotono tongai manchinai ara tai ke bo ADC area hairai ni sik sudur tai keri tonglak ngai tamong nai sin tiब्रा सान ni kono jaga sekti keri te bo boi pai khena bole je tini tiब्रा सान area nai khajagai tongmani obono se taisa subanya ni nai tongko hingke जों जे अमा हाय बरनो द जों डेभलप नि सानाय आबो बेलाय कोटर सोंमों सोंगै दङ लकरक ताबो बेलाय खनो वाना लाइजाक वाना लाइजाक नि बिसिं गसे तिनि सिन बरम गनां हास्तेनि बनो केब सिनियाबो करै तिनि बसे तिनि BJP ओ हाबै तिनि आरो अकक सावै दङ जे 5टा बसर BJP फायै अनेक तिब्रा सान बागै हांग्राय सामु खलाय फनुका हनै ओंखाय जे tiब्रा सान sokomornai tiब्रा सान sekelengnaय borono da je nung bono sa hamjagai tabu loki ruoi tiब्रा सान bagai kaham samung khlaikya nungui sawi tongko hingke tabu lukorok obono sungmung phai tongo je asuk se tiब्रा सान bagai nung samung kaham khlai tongo hingke tangai roman script no riwei meya tangai devanagari no nari hini sa tangai grata tiब्रा line no ri meya tabuk je raja je आंदोलन khai tongmani raja je sani tongmani je tiब्रा सान hamkrai ni bagai hingke tangai rimaya ei okongno tabok sini lukorok hasteni je sinai dungnai borok jotono sawi tongo okongno tui no
Iga hanya bagai ang tam sanai kapang ni takok tai bukuk song norok ni jibo nokna sini sar borong ganang takok Goutam de Burma bo niji okok no tini sauka bo BJP bo habai thangka je BJP ni ngai bo tabuk samung khlainai tipra sani bagai samung kaham khlai phonungai hini sawo je tipra sani bagai tipra sano chuba chu khlainai tipra sani area wo develop khainai nei bo okok no sawai tini oro sawi kya belai kheno wana mi sincha kok khabani takok dai bukuk song je BJP song jodi no ADC dokol khaikyan ke ADC ni ADC sik sidul tira tong no abono belai kheno tabuk wana laijak sinai nungnai borok okong no sawi tongo ge ang tam sanai khabani takok dai bukuk song an kok samarok tong no norok saya tongkhe anu nakari rezakti tai tam ke khabani takok dai bukuk song ang norok kok kesaro norok tong no ang bai gerengna mo sungi tongkha ba kok tu marok rohna ni musungi tongkha je kono kok mane ang bai hanani musungi share khlanya ni musungi tongkha nong bukharo go daud ngi tongkha ke ani WhatsApp group link description o rajak manai aboni bising tei norok ang bai kenengai mano ba je kono kok no share khlai mano ke ang tai tam sanai asuk sawi no ang norok ni thani mathakjaka tai sa tong no video no sawi tong sajagi tongkhe tai like share subscribe comment khlai ready nei jotono no hambai maya phuru hambai ini yang hapka hapmani isingo bekhawo samung tangan isini borok do phani bagi samung tangan isin ti prasar min bagi samung tangan bagi ini jaga joining ma rakha nainani sum bal baksa ka bhai ke sini hasterote basung sasa sabka sath sabka vikas ni se kok mumbai je asmai tanglai je samung tangjali tongmani obono kaham khlai saimana ni tebo tanglai ni bagino ang jaga phaikya sung joto saiman tongo 5 boshoro ang khlai kana asa khlaimani sini tripura tabu je samung tang tonai rok tabu tripura len sannai krikya geta tripura len sannai bo krikya inge kabang ma commitment no compromise phaikya last fight phaikya ma ke faino sini khumulung eba ADC bo sinti prasaran unnayoni bagai jebabe 5টা বছর সম্মুখা বসু জরতি ডেভেলপ মুখা আবো যতন সাইমানো কে কোনফানো আরো বতাংয়া yang botangya kok sini banglai tong sak baisa ka abaro mugui khab lekeno baijak kha khamjak ke tebo kaham khlai sum bahya pal baksa ke jetu tabo khacha ke se samukhai tong ba sum direct no tipra motha tongoi batamo tipra len tongoi batamo jotona alliance ka direct BJP habi samukhai mani joton sa best ko opona ko koinai je ramchang ta huktai bukuk songkha khamui tongnai ba ha do phani bai samung tangnai tai kaham khlai je wachu khang ke ba hamsari tong han ke ba jotono phai direct sing BJP ni je सबका साथ सबका विकास अपन जतन हमको ऑफिस में फेंकने में लेकिन हम नहीं हमको नहीं वांचुगे फाइट ना फाइट हम भाई